El error que aún arde. Dijeron que el último beso siempre es el más triste. Pero nadie dijo que podía doler más que una traición. No fue planeado, simplemente ocurrió. Dos bocas, una despedida, y un silencio que gritaba. Me fui sabiendo que no debía, pero también que no podía quedarme. Él me miró como si me odiara, o tal vez como si me rogara que no lo hiciera. No hubo palabras, solo ese beso que sabía a despedida. Lo sentí temblar, como si en su alma se partiera algo. Y aún así, lo hice. Lo besé con rabia, con nostalgia, con todo lo que nunca dije. Fue un beso lleno de culpa, pero también de amor enterrado. Me alejé antes de que pudiera arrepentirme. Él no me siguió, y eso me dolió más que si lo hubiera hecho. Caminé sin mirar atrás, aunque cada paso me pesaba como plomo. Su aroma quedó en mis labios como una condena. No lloré. No podía. Ese beso fue el cierre de un libro que aún no había terminado. Pero en ese momento, pensé que era lo correcto. Pensé que era fuerte por irme. Hoy sé que fui cobarde por no quedarme. Todo lo que no dijimos. Los días pasaron, pero el recuerdo no. No era él quien me atormentaba, era todo lo que no dijimos. Las palabras se quedaron atrapadas en mi garganta, como espinas. Quise escribirle 1000 veces, y 1000 veces borré todo. ¿Cómo se pide perdón por amar demasiado tarde? Cada lugar al que iba tenía algo suyo, una risa, una sombra, un vacío. Me hablaban de avanzar, pero ¿cómo se camina sin dirección? Él no llamaba, y yo no podía marcar. El orgullo es un arma que corta a quien la empuña. A veces lo imaginaba haciendo su vida, olvidándome. Otras veces, lo imaginaba igual que yo, roto, en silencio. El mundo seguía girando, pero el mío se había detenido en aquel beso. Cada noche repetía la escena, como si pudiera cambiar el final. Me preguntaba si él también lo recordaba. Si al cerrar los ojos, aún me veía ahí, frente a él. Nunca entendí cómo algo tan breve puede marcar una vida entera. No fue solo un beso. Fue un adiós que aún no terminamos de pronunciar. Fue un te amo disfrazado de despedida. Y tal vez, solo tal vez, él también lo supo. Él también lo supo. Nunca pensé que él escribiría. Pero un día, su mensaje apareció como una herida que vuelve a abrirse. Necesito verte, decía. Nada más. Nada menos. Mi mundo tembló. Mis manos también. No respondí de inmediato, y él no insistió. Pasaron días. Y luego semanas. Hasta que lo vi en el mismo café donde solíamos huir del mundo. No me habló. Solo me miró. En sus ojos había algo nuevo, dolor sin rencor. Nos sentamos sin decir nada, como si todo ya estuviera dicho. Él respiró hondo, como quien está a punto de saltar. Ese beso, lo fue todo para mí, murmuró. No supe qué decir. Tal vez porque lo sentí igual. Pensé que lo odiarías, le dije. Lo hice, por meses. Hasta que entendí por qué lo diste. Sus palabras me rompieron, pero también me reconstruyeron. Fue un error, confesé. Pero también me salvaste, respondió. Ese momento no borró el pasado, pero le dio sentido. A veces, lo más doloroso también es lo más verdadero. Lo que aún quedaba en ruinas. Volver a hablar con él fue como tocar una herida que aún sangra. Ya no éramos los mismos, pero el eco del nosotros seguía ahí. Empezamos a contarnos todo lo que no dijimos. Las mentiras blancas, las verdades que dolían, los silencios cobardes. Él me contó de sus noches sin dormir. De cómo buscó en otras bocas lo que solo hallaba en la mía. Yo le hablé de mis intentos fallidos por olvidarlo. De cómo lo veía en canciones, en calles, en sueños. Compartimos nuestras ruinas, como quien muestra cicatrices con pudor. No era una conversación para volver. Era una para comprender por qué nos fuimos. Él lloró. Yo también. No por tristeza, sino por todo lo que habíamos contenido demasiado tiempo. En su llanto no había rencor. Solo humanidad. Le pedí perdón. Él también lo hizo. Pero no nos abrazamos. No esta vez. Aún quedaban escombros entre nosotros. Y sabíamos que reconstruirnos siempre es volver a empezar. A veces,
Es solo mirar los restos y decidir no pisarlos otra vez. Nos fuimos, pero no como antes. Esta vez con paz. Donde alguna vez fuimos. Una semana después, volví al lugar donde todo empezó. Nuestro viejo puente, testigo de risas, gritos, y de aquel beso. Él ya estaba ahí, como si supiera que yo iría. Nos miramos sin miedo, por primera vez en mucho tiempo. No vine a quedarme, le dije. Yo tampoco, respondió sin titubear. Nos sentamos uno al lado del otro, como antes. Pero ahora éramos dos personas que ya sabían perderse. Y eso cambia todo. Hablamos de nuestras nuevas vidas. De los caminos que se abrieron tras cerrarnos a nosotros. Me habló de una mujer que lo había enseñado a volver a confiar. Yo le hablé de mi soledad, que ya no dolía tanto. Nos reímos. De nosotros. Del pasado. De lo tontos que fuimos. Él me tomó la mano. Solo por un segundo. Y en ese gesto entendí que no todo amor debe ser eterno. A veces el amor es una estación, no un destino. Nos dimos las gracias, sin necesidad de explicar por qué. Luego, como en aquella vez, nos alejamos. Pero esta vez, sin peso en el alma. La salvación invisible. Han pasado meses desde aquel día en el puente. A veces lo veo de lejos, cruzando calles que ya no compartimos. Otras veces, lo siento en sueños, como un susurro suave. No volvimos. No fue necesario. Porque el amor no siempre necesita segunda parte. A veces, solo necesita entenderse. Él salvó una parte de mí que yo misma había condenado. Y creo que yo hice lo mismo por él. Nuestro beso fue un error, sí. Porque fue apresurado, torpe, desgarrado. Pero también fue real. Nos mostró todo lo que estaba roto. Y también todo lo que aún estaba vivo. Ese beso no nos unió, pero nos despertó. Nos obligó a mirarnos sin máscaras. Y aunque dolió, nos enseñó. Hoy puedo amar mejor, más libre, más consciente, gracias a ese error. Y si alguna vez lo recuerdo con lágrimas, no será por tristeza, sino por gratitud. Porque a veces, la salvación llega, justo cuando te estás despidiendo.